Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Engka tellu parellu ladde yala barakka'na narekko yengkalingai. Ulangi pemeng. Engka tellu parellu ladde yala barakka'na narekko yengkalingai. Kegaiye tellue, Pak, Ibue? Nomoro siddi, ekko nabacangekki tauwe akorang, tengkalinga lalaloi nato mammekko, tarunti barakka'na. Nasaba makkedai Puang Allah Ta'ala, "Wa idza quri'al Qur'an fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun." Akko nabacangekki tauwe akorang, ammekkoki. Tapi survei membuktikan. Ini survei saya ini. Rata-rata wita, ekko jokkaka ki bottingnge mabbere nasihat pernikahan, pa engka si wita ero kebiasatta, ko to mappabbotting, tuli engka es buana. Engka mato kapang pedi? Nah, sebenarna je itu es buaewe, iyapa namakessing itale, yolonagi sebelum acaraewe imulai, yaregga purapi maccarama ustazse. Nasaba magai, idi natu manre atasseleng-seleng. Mega towi teko mappabbottingi, na menreni pangaji nappa toni natale es buana, ammekkoni cinampe. Na detto namittai baca je ero aya ero. Nasaiyanu muaje mangaji, aja tite yanu, ero nabacewe parellu yala barakka'na. Nasaba magai? Nasaba iya tu yasengnge pakkasiwiang tennia toji tu makkeda megana pa. Iya. Pada-padanna ro. Apalagi na pangajitta luar biasa. Napakere bulue. Iya. Ena tu nampe nako to mala pangaji, ya, yongkoso-yongkosokiwi. Atau je tu idi tiloki maballo na sekke'na. Ya, sekke mato kapang ko idi, sekke mato. Cocok mato. Ya, sekke mato. Maka to je tu tau e tilo makessing na lo cedde. Do. Sorry, sorry. Silengeng agaga yongkosoki, Pak, sibawa de. Wajuna lagi, ekko masoli allinna, makessing mato tu ita. Coba gare tita wajunna ustaz e. Makessing ga tita? Masoli. Jadi makanya Bapak Ibu sekalian, kembali saya ingatkan, baje sangadie, akko mengkalingaki to mangaji, ammekko laloki. Nasaba magai, iyanatu bekkota naweddingi runtu barakka'e. Apalagi narekko de tissengi mangajie, culi-culi bawani to mangaji. Engka tona tu appalatta. Iya. Alena tona de nisseng mangaji. Alena tona liwe nenna'na. Na mangaji te nappa to reppe timunna. Padahal barakka melo iyalengi. Jadi makanya kembali saya ingatkan kepada ibu-ibu majelis taklim, eko jokkaki mammulu ibu, na menre pangajie ammekko manekki. Insya Allah taruntu barakka. Bahkan Bapak Ibu sekalian, engka siddi peneliti air orang Jepang. Ya, namanya Masaru Emoto. Pernah meneliti, Pak Ibu, ini air. Semua ya kapang air? Wai? Wai rinu? Depa tissengi? Ah, tissengi kapang. Ya. Dia pernah meneliti itu air, Pak Ibu. Ternyata itu air dia teliti. Antara air yang satu dengan air yang satu ini dia teliti. Air yang satu ini diperdengarkan dengan musik rock, sementara air yang satu ini diperdengarkan bacaan Al-Quran, salawat, dan doa-doa. Apa yang terjadi? Ternyata air yang diperdengarkan musik rock ini, Pak Ibu, setelah dibuka, apa hasilnya? Berubah menjadi comberan. Coba pikirkan. Tapi air yang dibacakan Al-Quran, diperdengarkan salawat, bahkan didoa-doai, apa yang terjadi? Ternyata molekul yang terkandung di dalam air itu berubah menjadi kristal yang indah. Luar biasa. Jadi makanya Pak Ibu di, iyanatu anre gurutta ko yellowi barakka'na aga tappa yalengngi. Wai. Ya toh? Tappa yalengngi wai makkeda tabe pung, tabe Pak Ustaz, loki kasi male barakka'na. Tajapi-japi ngemenna kasi wai ye. Untuk niga ye? Untuk lakiku. Seumpamai. Engka tona bapak-bapak tiwi wai, untuk aga tosi, untuk beneku. Magi mengi beneta, matala ada maccicil. Seumpamanya. Iya. Jadi ro, jadi itu tappa yello barakka'na dengan apa? Air. Nasaba mage, ternyata air yang diperdengarkan bacaan Al-Quran dengan salah, bahkan didoa-doai itu air, maka molekul yang ada dalam kandungan air itu berubah menjadi kristal yang luar biasa. Makanya di mana-mana saya membawakan hikmah maulid, Pak Ibu, taddampengka. Saya selalu itu mengajak kepada seluruh jamaah. Saya selalu mengajak, talalali barakka'na muluketta. Pekogi carana yala barakka'na muluketta, tapamegai salawatta. Ya, pamegai salawatta, kemudian narekko massalawaki, paddeppeki wai. Terutama wai rinung. Aga tujuanna? Ekko purai salawaki, yellauwi barakka'na agi-agi taniaka mammagi-magi namaseki Puang Allah Ta'ala. Makanya pada kesempatan ini, sebelum saya lanjut, pangka menomo wita wai kiolota. Kemana di? Engka maneng engkae. Ya. Ya. Ero engkae wai kiolona, silakan diambil, kemudian dibuka tutupnya. Tapada tukkani fattutu'na. Aja sinonrona tetala. Kama si tappa mala waina tauwe. Ya. Silakan dibuka. Ya, ko purani tukka, aja sana tinungi. Weh, tappang kasi minungi. Ya, tukkani jolo. Ya, purani kapang? Purani? Depa? Purani? Angkana pura minungi? Oh, de topa gaga. Ekko purani, purani tukka pattutu'na, tennanni cinampe. Dengarkan perintah dari saya. Sudah? Ya. Dena gaga mannenna. Ekko engka mannenna, deni fatteru jolo. Ya, makoni. Sekarang kita bersalawat. Pada macce manekki massalawa. Ya, macce manekki massalawa. Kita salawat dengan khusyuk. Mudah-mudahan nawaitu kita pada malam hari ini, insya Allah dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Salatullah, salamullah, ala Taha Rasulillah. Salatullah, salamullah, ala Yasin Habibillah. Coba semuanya. Salatullah, ala Taha. Salatullah ala Yasin. Tawassalna bi bismillah wa bil hadi Rasulillah wa kulli mujahidin lillah bi ahlil badri ya Allah. Salatullah ala Taha. Salatullah. Salamullah ala Yasin Habibillah. Coba naikkan tangan kanannya. Sependek lima tokka. Letakkan di dada kiri. Letakkan di dada kiri, tundukkan kepalanya. Tutup matanya, minta satu doa malam ini. Minta kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang lagi sakit, minta kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala pada malam hari ini. Mudah-mudahan sakitnya akan diangkat oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang minta, minta satu kepada Allah. Kesempatan kita pada malam hari ini memohon kepada Allah dan bertawassul kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan ulang-ulangi permintaannya. Ulang-ulangi firman permintaannya. Minta kepada Allah, minta kepada Allah, minta kepada Allah. Ya Allah, kabulkan ya Allah. Kabulkan ya Allah. Kabulkan ya Allah. Sekarang buka matanya. Diminum airnya, bismillah ki. Bismillah ki, kita niatkan. Ya. Kemudian ero ko to minung, aja ni sisa nyoro. Katoi ta minung. Ero ko to minung, tabbekka tellu, tellu, ya. Iya, napagguru manekki Nabitta, jadi napagguru manekki Nabitta. Jadi cara minum sesuai dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, satu kali teguk kita baca Bismillahirrahmanirrahim, kemudian kita letakkan membaca Alhamdulillah. Kemudian kita angkat lagi, kita baca lagi Bismillahirrahmanirrahim, kemudian kita letakkan baca Alhamdulillah. Macca saja de tomi najamai. Jadi ini yang pertama, Bapak Ibu sekalian. Jadi talani barakka'na. Ya. Magi, Pak Ibu. Kenapa di mana-mana saya ceramah, saya selalu lakukan seperti ini. Rogi bawaki tuli mammaulu, de menna gaga barakka iruntu sini. Jadi mudah-mudahan kita dapatkan berkah itu. Kemudian yang kedua, Bapak Ibu sekalian, parellu ladde yala barakka'na narekko yengkalingai, iyanaritu wettunna irampi asenna Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, appebali laloki massalawa lao ri Nabitta sekurang-kurangna, "Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad." Tapi engka si makkutana, cocok matoga ko makkeda, "Allahumma salli ala sayyidina Muhammad"? Cocok mato. Jadi loki makkeda, "Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad," cocok mato. Loki makkeda, "Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad," cocok mato. De gaga salah. Yang penting intinya kita bersalawat kepada Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Magi natu massalawat ki Nabitta? Nasaba iyanatu salawa'e tanra mappojiki ki Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Iyatonatu saba'na, Pak Ibu, setiap tahun kita memperingati Maulid. Kenapa kita memperingati Maulid? Nasaba tanrai mappojiki ki Nabitta. Nasaba makkedawi Nabitta, "Man ahabbani kana ma'i fil jannah." Nigi-nigi to mappojiki Nabitta, sibawaka ki suruga. Dan insya Allah, mudah-mudahan, mudah-mudahan kita yang hadir di tempat ini, insya Allah, kita bersama dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Amin. Amin. Kemudian yang ketiga, parellu ladde yala barakka'na narekko yengkalingai, Bapak Ibu sekalian, tentunya bere sellengnge. Jadi itu ko ibere sellengki, Pak Ibu, di, jawab dengan sebaik-baiknya. Bahkan engka siddi anre gurutta, ulama Mesir pernah mengatakan, makkedawi anre gurutta Yusuf Kardawi, akko engka tau ibere sellengi, natakko mappebali mua, namaloppo mua wabarakatunna. Jadi itu ko mappebali bere selleki, itaroi maloppo ero wabarakatuh. Aga tujuanna menurut anre gurutta? Ekko engka tau ketu mega inrenna, namaloppo mua wabarakatunna, insya Allah alena decco yolo ipaleppe inrenna. Amin. Amin. Tapi nigi-nigi maloppo aminna, berarti mega ladde, idi matotu makkeda, tennya toiya. Bapak Ibu yang insya Allah dimuliakan dan dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya Bapak Ibu sekalian, talalali barakka'na iya tellue. Dan insya Allah, jangan pandang kecilnya suatu ibadah. tapi pandang keberkahan ibadah itu. Namotu dorimi ipalesseki lalengnge, eko napassalamai 10 aje, iya topa namaseki Puang Allah Ta'ala. Makanya jangan sekali-kali menganggap enteng itu ibadah yang kecil. Makkedamiki 2000 mi waccelengeng, bisa saja yang 2000 itu diridhoi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, sekali lagi, kita bermaulid tentunya untuk apa? Intinya, meloki mappitangngi pappojitta lao ri Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi waffaqana li tariqil huda war rasyad. Wa ja'alana fi dari da'wati wal irsyad. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin qudwatina fi da'wati wal irsyad. Wa ala alihi wa sahbihi alladzina jahadu fi da'wati wal irsyad, fafazu fid dunya wal ma'ad, wa ba'du. Yang saya hormati dan sama-sama kita muliakan, Bapak Camat Tellu Limpoe, kalau tidak salah, atau yang mewakili beliau, Ibu Lurah Kelurahan Baula, tanrakku toro bunga jokka, tanrakku kasi bunga jokka ko kampungnge. Jadi Ibu Lurah Kelurahan Baula, sining tomatoa malebbikkeng makkunrai oroane yang saya hormati dan saya muliakan, ibu-ibu Badan Kontak Majelis Taklim yang bersama dengan kita, panitia dan pengurus maulid kita kali ini yang saya hormati dan saya muliakan, serta anak-anakku sekalian yang saya cintai dan saya banggakan. Mari kita bersama-sama kembali bersyukur atas segala nikmat Allah Subhanahu wa Ta'ala, nasaba pappenyamenna mua Puang Allah Ta'ala, sehingga to pada engka simaddeppu-deppungeng, tentunya dalam rangka memperingati Maulid Nabi kita Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan alhamdulillah, peringatan Maulid kita pada kesempatan ini luar biasa. Kenapa saya katakan luar biasa? Melo mo wita saimbang buranewe sibawa makkunraie. Pamega totu masigi, Pak Ibu, ekko mammaulu'i rata-rata megangi makkunraie naiya buranewe. Tapi alhamdulillah, kita bersyukur pada kesempatan ini, seimbang mo wita makkunraie sibawa buranewe. Iyena tanra, Pak Ibu e, makkedaro pappojitta lao ri Nabitta. Tania bawang makkunrai pojiwi Nabitta, namo idi buranewe poji toi Nabitta. Kita relakan waktu kita, kita tinggalkan semua pekerjaan kita, bahkan kita ingin sekali istirahat pada malam hari ini. Tapi kita diberikan nikmat oleh Allah untuk berkumpul di tempat ini, tentunya menjadi saksi bahwa betul-betul Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam uswatun hasanah fid dunya wal akhirah. Bapak Ibu yang insya Allah dimuliakan dan dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tabe, sebelum saya lanjut, lebih riolo kami lo addampeng mega-mega. Engka mana matu ada-adaku tappa sala, Pak Bu, yarega tappa lebbi, penyebutan nama atau kampung yang saya sebut salah-salah, tafattongekka kasi nasaba bunga toka jokka. Pabbenengi de tobbi ka de ujokka. Ya, jadi bunga ka, jadi makanya jangan sampai ada yang saya sebutkan nantinya tidak sesuai yang saya sebutkan, mohon kiranya dimaafkan. Kemudian yang kedua, engka mana matu irampe, Pak Ibu, di tasifatu itengkalinga difaringkalingaiki, kufappalei dua limakku, kuparoko watakkale matunaku, taparjenga kasi dampeng. Karena saya yakin dan percaya, sesungguhnya kesempurnaan itu milik Allah, kekurangan itu milik saya pribadi sebagai manusia biasa. Kemudian yang kedua, loka jolo makkutana. Kira-kira saya ceramah sampai jam berapa, Bapak Ibu sekalian? Ye? Jam berapa? Jam 9? Ye? Jam 10? Manrasa ka ku tette 10, ye? Mabela mopa bolaku. Ya, saya dari Siwa, Pak Ibu, Kabupaten Wajo. Siwa itu perbatasan Luwu dengan Wajo. Jadi, intinya, engka ka maccarama, Pak Ibu, di, insya Allah asal purani fajatona. Ya. Setuju? Setuju? Ah, oke. Bapak Ibu yang insya Allah dimuliakan dan dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Setiap tahun kita memperingati Maulid, yaitu kelahiran Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tapi kita tidak pernah memperingati wafatnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Depa gaga telpon ka, Pak Ibu, makkeda engkaga wettutta, Pak Ustaz, loka memperingati wafatnya Rasulullah? Tidak pernah. Tapi yang telepon saya itu ingin semua memperingati Maulid. Kelahiranna mi Nabitta iperingati. Makanya timbul pertanyaan, kenapa cuma kelahiran Rasulullah diperingati, bukan kematian Rasulullah? Nasaba iyaro Nabitta samannai de'na mate. Jadi itu Nabitta, Pak Ibu, samannai de'na mate. Loki mita buttinna. Buttinna, narekko engka keluargata jokka umroh atau haji, dia ziarah di Raudhah, ya, di pemakaman Rasulullah, iyatu idi ko laloki ki kuburu'e yarega tamaki aga ibaca. Makkedaki, "Assalamu alaikum ya ahlal kubur." Eko tamaki ki kuburu'e. Tapi ko ki isiaraiwi Nabitta, Pak Ibu, aga ibaca? De to makkeda, "Assalamu alaikum." Tapi makkedami, "Assalamu alaika ya Rasulullah, assalamu alaika ya Nabiullah, assalamu alaika ya Habiballah." Itu yang dibaca. Magi de to makkeda, "Assalamu alaikum"? Nasaba iyaro wettutta bere sellengi Nabitta, samannai Nabitta de'na mate. Itu tanda bahwa memang betul-betul Rasulullah. Pada-padanna wettutta massalawa, engkai Nabitta. Engkai Nabitta. Jadi makanya tu ero Nabitta napoji ladde narekko massalawaki. Bahkan engka rampe, Pak Ibu, makkeda namoni maccule-culeki massalawa napoji to Nabitta. Apalagi narekko mattongeng-tongeng memenni. Itulah sebabnya, Pak Ibu, yakinkan dalam hidup kita bahwa iyaro Nabitta samanna de namate. Iya, samanna de namate. Jadi itu Nabitta. Padamui tuwona sibawa matena Nabitta. Nasaba magai? Nasaba iya lino, Pak Ibu, napakengkai Puang Allah Ta'ala nasaba untuk Nabitta mi je sebenarnya itu. Laulaka, laulaka, laulaka Muhammad, bennengngi tennia iko Muhammad, de upancaji lino. Begitu luar biasanya Nabi Muhammad. Makanya itu Nabitta, Pak Ibu, eko melo irampe-rampe itu sejarahna, luar biasa Nabitta. Nah, kegini monro sejarahna Nabitta yang selalu kita baca dan baca dan baca dan baca dan baca, yaitu di dalam Barasanji. Biasa ki kapang mabbarasanji? Biasa ki to? Biasa ki mabbarasanji? Marepaki. Biasa tu ko engka bola baru to mabbarasanji, ya. Melo menre Mekka tauwe, mabbarasanji, melliki oto baru, barasanji. Barasanji ki. Jadi itu sebenarnya sejarahna Nabitta itu engka tu koro barasanji. Jadi makanya narekko ibaca ro barasanji, makessing tu narekko ibettuangi. Supaya aga? Supaya ipahangi makkeda aga kattanero. Dan ada contoh yang paling pantas kita ambil hari ini. Apa contohnya? Engka tu koro barasanji makkedawi, "Wa kana sallallahu alaihi wasallam syadidal haya'i wat tawadu." Engka mero Nabikku Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wat tawadu, maraja mappakatuna ale, de namabangka Nabitta, de namacingkang Nabitta, de natakabboro Nabitta, de napada idi. Iya. Iyatu Nabitta, wat tawadu, maraja mappakatuna ale. Kega ji yaseng mappakatuna ale? Ero yasengnge mappakatuna ale, sebenarnya dia harus duduk di kursi pertama, tapi tudangi ki kursi tiga. Tauwe mani sorongi menre, nappa nonroi onronna. Yapo idi mega ero. Mega ero. Sebenarna kadera tellu mi cocok, menreki kadera siddi. Sakalinna pole pangatoro kaderewe, ipanonno kadera enneng. Ah. Itulah tawadu sebenarnya. De gaga roginna ipakariawa aleta, Bapak Ibu sekalian. Apalagi narekko maccaki pakaraja padatta rupa tau. Asa makkedawi adanna neneta riolo, nigi-nigi to pakaraja padanna rupa tau, alena matotu napakaraja alena. Nigi-nigi to pakalebbi padanna rupa tau, alena matotu napakalebbi alena. Ini konsep. Dan itulah yang dicontohkan oleh Rasulullah. Aga si buttinna Nabitta makkeda wattawadu? Yero Nabitta, Pak, tadampengka, Pak, pada-pada ki lakkai. Iya. Pada-pada ki lakkai. Yero Nabitta, Pak, de natuli malemma nasuro benena. Ekko nulle mui jamai alena jamai. Itu Nabitta tu. Coba ni, alena mato jejje'i lapi kajena, alena mato teppa-teppangngi pakeanna. Aro, berarti alena mato je. Alena to teppang. Yapo idi. Idi to nasolangi beneta sisuro. Iri idi. Tapi Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam dalam kehidupan keluarganya saja memberikan contoh bahwa Nabi itu wattawadu. Bahkan ero Nabitta, Pak Ibu, batena jagaiwi perasaanna keluargana, iyatu Nabitta, Pak, ekko meloi tama ki bolana, dia tanggalkan semua itu gelarnya Rasul. Jadi itu Nabitta, ko tama ki bolana, tania Rasul. Makanya Nabi itu maccule-cule mato sibawa pona. Siabbonga-bonga mato sibawa benena. Yapo idi. Nappa ji anu cedde. Mabangkani. Iya. Apalagi narekko poleni makkaweng, cingkanna. Ekko makkedami tauwe Arma, caggiling. Sekalina makkeda te Puang Haji Arma nasenni mobbi kasayang. Dah. Labangka. Nah, kalau jadi pikiriki, Pak Ibu, semua yang kita miliki ini titipan Allah. Titipan Allah. Semua aja pale. Iya, titipan Allah. Jadi makanya kasi aja lalo gaga tau tapasilelengi, aja lalo. Tapitte-pitte sijitta siji sogie mi ijampe aja. Onro toni bonyo limanna ro sijitta madodong ekonomi. Pak tuli mabbissa poni banna figau. Deto gaga mappakoe. Deto gaga. Alhamdulillah. Iya, bersyukur. Jangan sekali. Karena Rasulullah sallallahu alaihi wasallam memperlihatkan contoh kepada kita. Nabi itu wattawadu. Pada matotu narekko laloki ki yolona tauwe, ipakaraja tauwe, pekogi carana, to mattabe-tabe. Asa makkeda wi adanna neneta riolo itu tabe'na pabbura. Pabbura aga, pabbura cai. Jadi kongka to lalo ki yolota, na mattabe-tabe mua, na menre amputuna kingetta. Aja tamacai. Nasaba mage, pura mattabe-tabe. Tapi timbul pertanyaan, tullega kira-kira? Nah, de naga mette. Pak namu ya de to ullei. Agaro. Begitu mulianya yang namanya akhlak. Makanya Bapak Ibu sekalian, pondasi agama kita itu ada tiga. Pondasi agama kita itu ada tiga, yaitu syariah, yaitu yang pertama akidah, kemudian syariah, kemudian akhlak. Tellu. Tellu. Makanya makessing maneng pi iya tellue. Itulah sebabnya kita bermaulid. Untuk apa? Melo irampe-rampe makkeda mangatongeng jero Nabitta ro. Niga jero Muhammad? Biasa ti di makkedaki niga jero Muhammad. Nabi Muhammad. Nasemmaga memang jero. Ero Nabi Muhammad khairu khalqillahi ajma'in. Ya. Toripojinna Puang Allah Ta'ala. Makanya Nabitta, Pak Ibu di, itu Nabitta tu mate maneng tomatoanna. Magi na mate tomatoanna Nabitta? Nasaba de gaga wedding didi Nabitta sangadinna Puang Allah Ta'ala. Begitu luar biasanya Nabi Muhammad, de gaga wedding didi Nabitta sangadinna Puang Allah Ta'ala. Makanya bapaknya dan ibunya itu meninggal. Tidak ada yang bisa mendidik itu Rasulullah sangadinna Puang Allah Ta'ala. Nasaba iro Nabitta memang toripojinna Puang Allah Ta'ala. Basyar walakinnahu laisa kal basyar. Iyatu Nabitta narekko mabbicara batuki, batu malebbi itu Nabitta. Jadi makanya sitinaja itu Nabitta ipancaji uswatun hasanah. Pangka tau tu tau makkeda, "Niga je ro Nabi Muhammad? Maga memang ero?" Jero Nabitta, Pak Ibu, walanni siddi contoh. Oli'na bawang Nabitta, masiri ule'e, masiri lale'e teppaki olina Nabitta. Coba pikirkan. Ye, Nabitta tu, Pak Ibu, de nengka nateppa itu lale'e ki olina Nabitta. Yapo idi? Yapo idi? Namo goro inge'e nakatulu to lalo. Enaro loki madacco-dacco makkeda niga toje ro Muhammad. Ya, jadi itu Nabitta, Pak Ibu, luar biasa. Olinna bawang masiri lale'e teppaki olinna Nabitta. Bahkan wettukku jokka umroh waktu tahun yang lalu, bulan 9, tudang-tudakka ki Masjid Nabawi, Bapak Ibu sekalian, utiro-tiro ero janga-jangae, tisemmeng apa janga-janga? Merpati. Utiro ero janga-jangae, Pak Ibu di. Ya. Utiro ero janga-jangae we lola koro Masjid Nabawi. Leppang maneng muwi teki kubana Masjid Abu Bakar. Leppaki Masjid Gamama, utangnga ero janga-jangae, de menna gaga siddi mua lo luttuki kubana Nabitta. Masya Allah. Iya, luar biasani tu Nabitta. Mateni lagi na olokolo, de lokkoro. Jadi makanya sitinaji tu Nabitta ipancaji uswatun hasanah, rahmatan lil alamin. Nasaba ero Nabitta memang tau, tapi de napadai ataungetta. Jadi itu Nabitta tau, tapi de napada ataungetta. Walaki sisiddi contoh. Makkedaro Nabitta tau, tapi de napada ataungetta. Iyaro Nabitta, Pak Ibu, ceddemi anrena. Jadi itu Nabitta ko manre taccedde ni. Yafo idi, cedde-cedde, manre si. Iyaro Nabitta ceddemi anrena. Yafo idi cedde-cedde, manre si. Naji watanna manre. Pai. Lolo pasae manre memeng. Lettu si matu pasae, leppa si manre basso. Pura si matu ero, tama si mabbalanca, manre si. Lesu matu pole mabbalanca, sebelumna pangaje balancana, manre si. Pura si matu manre, napattoppo si matu nanasui, nacoba si, matteru si manre. Aro. Lesu si matu lakkenna, manre si, idi matotu makkeda. Itu ya. Ya. Lesu si matu anakna, manre si. Engka si nasesa anakna, manre si. Maka de namappada burasa isio. Tapi Nabitta, Pak Ibu, ceddemi anrena. Ceddemi anrena Nabitta. Magi pale namanre Nabitta? Sebenarna Nabitta, Pak Ibu, namo de namanre de to namalupu. Tapi napitammi contoh makkeda mappake bateta manre menurut agamata. Bagaimana caranya makan menurut agama? Ya perlu isseng, Pak Ibu. Caranya bagaimana? Makan di waktu lapar, berhenti sebelum tongeng mua. Tongeng mua. Ya poi di, la ilaha illallah. Biasa tongeng je callengnge. Iya manna ko ramalangi, napurani je buka, najokkaki masigie, tappemi rotianna masigi nalellung, patilomi sanre. Monroni ko massempajangi, narokoni tauwe, naciddami, pa namitta callengnge toi. Macawa tu palena nakenna. Agaro, Pak Ibu. Jadi Nabi itu memberikan contoh, makanlah di waktu laparmu, berhenti sebelum kenyang. Itu makannya Rasulullah. Itu makannya Rasulullah. Kemudian ero Nabitta, Pak Ibu, narekko manrei, agi-agi kiolona, iya tomi tu najeppu. Yapo idi. Yapo idi. Najellinna. Mabela situ. Na makkeda na mabela tejengini pada ni tes kapatore. Wah. Agar tidak apa-apa, Pak Ibu, tapi ada namanya adab makan. Ene tu nampenna makkeda kana tellu fondasinna agamae we. Engka yaseng akhlak, ampe kedo. Ena tu nampenna ko to manre, yolota na. Nasa icacce je perrenni, Pak, totomu tosi. Jadi aja ni lellungero, nasaba mage pura napattentu mana Puang Allah Taala, Pak Ibu. Magi Puang Allah Taala napabelaiwi ro bale loppoe we, nakketorengi Puang Allah Taala, tanreammani matu nakennaki asam urat. Agaro, pura maneng natoro Puang Allah Taala. Yapero teppai kiolona nasaba madodong asam uratna, ale taroni, ale naganrosoi. Iya, to matotu. Yang penting aja tajjelling. Mega to ero na to manre cini, mama cappuni, cappuni, mama. Jadi seperti itu. Jadi makan saja dicontohkan oleh Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kemudian, iyaro Nabitta, Pak Ibu, narekko pura massempajang, napamegaiwi sikkiri'na lao ri Puang Allah Taala. Nabi ro, manessai jami tama suruga, tapi mega sikkiri'na. Yapo idi, temmabbali bola toni Nabitta, temmassiji toni. Kuttu toni massikkiri. Massempajang tahajud lagi, labani 10 taung de nakenna sempajang tahajud. Sekalinna massempajang tahajud, duanrakammi sempajang tahajudna, mello doang patajjang. Mega to makkoro? Iya, duanrakammi sempajang tahajudna, muamma sekalinna mello doang patajjang. Na duanrakammi tu sempajatta. Ya. Jadi makanya Bapak sekalian, tolong dengan sangat. Ada tiga ya, ada tiga zikir yang bisa dijadikan kebiasaan dalam sehari semalam, Pak Ibu. Ini yang saya selalu amalkan. Eloka terungaki Pak Ibu di, ya, amalkan ini. Apa zikirnya, Pak Ibu? Yang pertama, ekko puraki massempajang subuh, tabe tengngerangi. Ekko puraki massempajang subuh, ya, tuda-tudaki baca iya tellue. Aga ibaca, Pak Ibu? Yang pertama, baca istighfar. Astagfirullahalazim. Berapa kali? 100 kali. 100 kali. Kemudian yang kedua, tabaca salawat lao ri Nabitta. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Wekka siaga? Wekka 100. Jadi 100. Kemudian yang ketiga, apa yang dibaca? Yaitu la ilaha illallah. Wekka siaga ro? Wekka 100 to. Jadi 100 istighfar, 100 salawat, 100 la ilaha illallah. Ekko lettuni iya tellue, Pak Ibu e, lettuni 100 istighfarta, lettu toni salawatta 100, lettu toni la ilaha illallah, tutup dengan zikir, apakah itu? La ilaha illallah al-malikul haqqul mubin Muhammadur Rasulullah sadiqul wa'dil amin. Berapa kali? 13 kali. 13 kali. Insya Allah, agi-agi tamettokeng ati ro essoewe akan dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ini yang perlu diamalkan, Pak Ibu. Pak, biasa ero engka makkutana makkeda, "We, Pak Ustaz, karo kasi anakku, we. Sibatu-batunna anakku. Loka kasi mita madeceng anakku, Pak Ustaz. Loka kasi mita anakku mattuju tokki agamana Puang Allah Ta'ala. Macca mangaji, mawatang massempajang dan lain sebagainya." Lakukan itu, Pak Ibu. Bahkan makessing tu anak-anak e, Pak Ibu, narekko ifassikolai tuli ikiringengngi Al-Fatihah. Kasi kapang makkeda, "Maneng kaje to tuo ikiringang Al-Fatihah?" Ya, mitoki sikapang. Ya. Jadi itu Al-Fatihah namo to tuo di tu ikiring. Ini marigaga. Apalagi narekko anakta massikola, ya, kiringengngi Al-Fatihah berapa kali? 100 kali sebelum tidur. Dan niatkan itu. Ya. Apa diniatkan? Taniatkan ni tassiddi na tellau. Makkeda untuk anakku, seumpamanya anakku teppu, Baso Muhammad Hafiz, ya. Ya, mudah-mudahan dimudahkan menuntut ilmu, Al-Fatihah. Tabaca ni, wekka 100. Al-Fatihah itu mengantarkan dia akan mendapatkan keberkahan. Jadi aja, tanya aja naganna, Pak Ibu, kita itu berharap kepada anak kita. Kita berharap kepada anak kita. Nasaba itu tomatoawe modalana ki anakna monro. Betul tidak? Iya. Degaga tau memmana, Pak Bu, melo maneng mita anakna madeceng. Melo maneng mita anakna mattuju ki agamana Puang Allah Ta'ala. Sejelek apapun orang tuanya pasti menginginkan anaknya menjadi anak yang soleh dan soleha. Bahkan di balik doa orang yang berdoa, dia diam-diam mengaminkan. Eko makkedawi toi, makkedai Puang, tapancajingekka kasi anakku anak soleh dan soleha. Walaupun dia orang jahat, pasti dia diam mengatakan, "Amin." Semua orang tua ingin, Pak Ibu. Ternyata idi bawang namo iya. Tebati kessinna ita anakna teko berhasil di, Pak Ibu. Nyamenna. Ko makessing toni agamana, engka tona jabatanna, isa tappai, iya maka je elo isappuro dewe kasi Puang, tennapodo kasi makkotoro anak. Semua begitu. Jadi makanya salah satu cara, eko pattuntu paddissengengngi anakta, kiring Al-Fatihah. Sebelum tidur, kirimkan Al-Fatihah. Kemudian, pangkatero makkutana makkeda, "Pekogiro carana Pak Ustaz nawedding kasi makessing anak-anak?" Makkedaka, "Ekko menurut iya, Pak, ite makkukue, perkembangan anak-anak e, Pak Ibu, di tadampengka. Ya, perluni kapang makkeritutu di tomatoae. Ya. Akkanennaki, parugi bakki engka anakta ko de'gaga anunna." Jadi makanya saran saya, ekko loki mite anakta makessing, Pak Ibu, passalamaki, tapassikolangkaki pesantrengnge. Iye, tadampengka. Saya tidak promosi. Walemmi cedde motivasi. Apa itu ko anak-anak massikolaki pesantrengnge, Pak Ibu, engka metto tu barakka'na pesantrengnge. Iye. Eno rilellung idi, barakka'na pesantrengnge. Apa iya na lagi, Pak Ibu, saya saja ini nanti ikut pesantren waktu saya aliyah. Jadi mulai SD, SMP, saya itu di umum. Tapi pas masuk di aliyah, saya dibawa di pesantren. 10 ka massilessureng, Pak Ibu. Amma. Tappa engka si makkeda amma. Magi ako 10 ki. Tappa engka si, Homma. Magi ha? Nedi mato. Nah. Jadi 10 ka massilessureng, Pak. 10 ka massilessureng. Saya saja yang dikasih masuk di pesantren. Coba, Pak. Apa yang diinginkan orang tua saya? Tentunya itu. Melo i engka siddi anakna tomatoakku mattuju ki agamana Puang Allah Ta'ala. Dan alhamdulillah, saya bersyukur, Pak Ibu. Saya bersyukur, wakkegunang ladde niro. Bahkan, apa mate ni tomatoakku, Pak Ibu. Mate toni emmakku, mate toni bapakku. Jadi yatim piatu ka. Jadi sitinaja iya isekkeki ka, Pak. Yatim piatu lah. Jadi kamana matu melo massekke talebokka. Iya, apa yatim piatu na to? Iya, sitinaja. Iya. Makkedamaki, "Wekku je cerato lisekkeke Pak Ustaz na magerettaki." Taroni. Jadi rupa Ibu, jadi 10 ka. Dan memang waktu napattamaka ki pesantren itu matoakku, ada satu yang saya minta di akhir sujud saya. Jadi itu namarigaga, Pak Ibu, eko to sujud di paccappureng sujudta, elo doakki ki Puang Allah Ta'ala, namo mabbicara ogiki aja mi naleppa lila laleng ati. Di, jadi ko paccappureng sujud i, minta kepada Allah. Jadi itu ko to melo doa je sebenarnya masero malebbi ko bahasata ipake. Pak Isa toni makkeda iye wello Puang e. Aja kamana ara'na ni lalu sala-salangi. Tolong mello doa supaya menre dalle e, bosi tuli nellau. De nasedding alena. Jadi itu ko to mello doa, bahasata na tafake. Jadi kita minta doa bahasa. Jadi pada-padanna ero, ko to sujud terakhir, ya, ello doaki, aja mi naleppa lila, laleng ati imatokeng. Ulang-ulangi seterusnya, ulang-ulangi seterusnya. Apa yang saya minta? Satu. Eh Puang, aja laloi tala nyawana tomatoakku narekko de'ka gaga ki sideppena. Itu yang saya minta. Setiap akhir sujud saya, saya minta kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Eh Puang, aja lalo kasi tala nyawaku, Puang, aja lalo tala nyawana tomatoakku narekko de gaga ka sideppena." Apa yang terjadi, Pak Ibu? Alhamdulillah. Dua tomatoakku, Pak Ibu, engka mokka na mate maneng. Dan itu memang saya minta. Nasaba mage, iya metoro tujuanna tomatoakku nafattamaka pesantren. Dan wettunna bapakku melo mate, Pak Ibu, ada yang dipesankan kepada saya. Apa pesannya beliau? Yang pertama, ekko nobbiki tauwe maccarama na Armang, akko de'to gaga jadwalta bertepatan, madisi-disi mokki na jokka laloki. Aro. Namo mabela. Buttinna lettuka koe. Agaro? Iye. Ero nellau. Ekko napperluakki tauwe na, nasaba mage. Namoja tu napperluammi tauwe dalle to. Pamega mato tu tau de nengka yapperluangngi. Iya. Ena tu nampe na makkeda Nabitta, "Khairun nas anfa'uhum linnas." Sikessi-kessinna yasengnge rupa tau, megaewe akkegunangenna padanna rupa tau. Iya tu makessing. Jadi ko nakkegunaki tauwe, dalle loppo itu. Nasatuli nakkegunangeng maje mangopi taroni. Iko tosi sikanangeng. Agar. Jadi itu pesan yang pertama. Kemudian, pesannya yang kedua, apa pesan beliau? Arman, ekko menre ko nak maccarama, pada lalo ero MC e. Makkeda ko menre ka maccarama, tateppungeng lalo ka Arman Sahibu. Ya, makanya kalau ada panitia yang telepon sama saya, "Pak Ustaz, apa titelnya?" Tidak usah ada titelnya. Yang penting ada Sahibunya. Jadi itu Sahibu asenna bapakku. Kenapa saya lekatkan itu? Karena memang permintaannya beliau. Makanya di mana-mana saya ceramah, Pak Ibu, malah sedding madodo nyawa ka ko nafenre ka MC na makkedami Arman. Titelku napatuju, nappasenna ambo'ku, degaga we madodo nyawa ka, Ustaz. Iya, begitu luar biasanya yang namanya orang tua. Karena kenapa, Pak Ibu, terus terang, saya bisa seperti ini bukan karena saya. Tapi siapa? Karena hadirnya Sahibu. Makanya Sahibu dalam kehidupan saya itu berharga. Pak, benni weddingi patuo pema, Pak Ibu, melo mopa tuo. Dan itu orang tua, Pak Ibu, adalah lahan rezekinya seorang anak. Ena tu nampenna kongka to matoa, monro ki bolana anakna natungkawi, aja lalo tanoko-noko idi nana. Saba mage, laleng dalle maneng itu. Silenga tu itu anak-anak de nabolaiwi to matoanna, ko macuani, sibawa de, sibawa nabolaiwi to matoanna. Kita wipo. Iya tu anak-anak e narekko napiare to matoanna, masempo dalle, masempo dalle. Dibandingkan ero anak-anak cebbolaiwi to matoanna, pangka toje tu anak-anak, pakoro. Tappa warisan melo nalellung. Isuro piare to matoanna cie. Betul tidak? Iya. Jadi makanya ko engka tomatoa ki bolata aja tannoko-noko. Sabbara bawang meni bawang. Tita bawang ni KTP-na, siattaung ni umuru'na. Sabbara meni bawang. Ko 2 taung meni sabbara, makana 2 taung de nulle sabbara. Iya. Tenya naganna, Pak, Ibu, itu modal bagi seorang anak. Nasaba mage, tidak ada doa yang dimohonkan orang tua untuk anaknya tidak dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Begitu luar biasanya, Pak, Ibu. Makanya, ko napappitte ka Puang Allah Ta'ala, makkeda lo mofu gangka tomatoammu, saya masih ingin sekali, Bapak Ibu sekalian. Saya masih ingin sekali. Saya masih ingin sekali. Jadi makanya, Pak, Ibu, di taddampengka. Ko engka anakta, Pak, Ibu, di tapassikolangeng lalo ka ki pesantren. Nasaba mage, iyetu anak-anak ko massikola ki pesantren, Pak, Ibu, loki mabbicara lino, makessing dalle'ni tu anak-anak e. Ko massikola ki pesantren, urasaka ladde iya. Urasaka. Pa biasa tongeng ero emmakku makkutana makkeda, "Iko na Armang, de je ta balala je ta wita ko mello dui." Ero pakkutanana ro. Makkeda ka laleng atikku, "Pekko je carata melo-melo dui nengka metto dalle'ta ki pesantren." Aga dalle'na anak-anak ki pesantren? Nomoro siddi, eko maccai mabbarasanji, dalle'na itu. Ih, pa ero wita ko mabbarasanji ki, engka ta yelekki. Iya. Tergantung sengke'na punna bola. Pa engka toja punna bola dia sengke'na. Puraki matu mabbarasanji nasetteri mana ta wita pabbarasanji. Wih, mabbarakka ladde, de nabbarakka, iko masekke. Nasa si mabbarakka, padahal amplopmu madodo. Agaro di, ko pura ti engka modal barasanjinna nana dena, pokokna tuli engka dalle'na. Macca si mangaji. Di, macca mangaji, engka to mate, yang ngajiangi, engka to. Aro. Dalle maneng ero. Ya biasa wi, ko jokkaki mangaji, tuli engka to yalekki. Tumemi ro biasa ko dodo-dodonni. Biasa ni ukabbi sibaku, maka sina dega mate. Tapi dalle maneng ero, Pak, Ibu, dalle maneng ero. Jadi makanya jangan pernah risau kalau anak kita masuk di pesantren. Ye, lebih baik kita menangis hari ini daripada kita menyesal nantinya di akhirat. Terri memang ni makkokkoe. Lebih baik anak kita menangis dan kita menangis meninggalkan anak di pesantren daripada nantinya kita menyesal di akhirat. De gaga tau massesse kali mana, Pak, Ibu, kemana nganata massesse kali. Dan inilah modal kita. Makanya tolong dengan sangat passikolangka anakta ki pesantren. Iya. Sikola anakta. De gaga ja'na, Pak, Ibu. De gaga ja'na. Makanya Bapak Ibu sekalian, melalui hikmah Maulid kali ini, saya ingin sekali membuka pintu hati orang tua kami. Tolong dengan sangat. Tapiara madecengi anakta, Pak, Ibu. Tapattujungka ki agamana Puang Allah Ta'ala. Apalagi tu idi tomatoe, Pak, Ibu, narekko meloki mate, tabe, Pak, melo manekki mate to? Lo manekki mate to? De tu galo mette. Sininna ko enrongnge mate maneng. Paccarama mate to. Ai, ulangi pemeng. Taruni jolo, ya. Paccarama mate to, lebbi-lebbi pamengkalinge ceramah. Mate to. Jadi makanya Pak, Ibu, di tadampengka. Semuanya kita akan ingin meninggal. Jadi sebenarnya bukan kematian yang perlu kita takuti. Tapi proses kematian itu yang perlu kita was-waskan. Engka moki ga meninggal dalam keadaan husnul khatimah. Makanya akkoni monro peranna yasengnge anak-anak, Pak, Ibu. Ekko engka dasar agamana anatta, pole melota mate, Pak, Ibu, engka sideppeta tebati barakka battuana idi tomatoa. Aleku nawala contoh, Pak, Ibu. Wettunna namelo mada tomatoakku, Pak, Ibu, siapa yang dicari? Arman yang dicari. Arman yang dicari. Bahkan pernah orang tuaku, Pak, Ibu, engka jadwalku ero wettu ero, dia larang saya pergi mengisi pada saat itu. Pak, melo metoni mate, Pak, Ibu. Dia minta kepada saya, "Weddingammu aja namujokka jolo, Nak." Ya. Ternyata pale itu tomatoe, Pak, Ibu, di narekko malasa namelo mate, engka metto tanranna tu. Pak, ije tu sebenarna sewa-sewa engka maneng tanranna. To melo matinro engka tanranna. Ya toh? Dessa ga tau matinro tapperra bara timunna ko tu mangoro'na, de. Engka tanra-tanranna, nomoro siddi mangale-ale. Macella ni weri matanna, tuli cappado-pado, ya settoni tama akkalenna pada cakkarudduni. Tanra maneng ro? Iya. Jadi tanra ro. Jadi sesuatu, semua sesuatu itu pasti ada tandanya. Dan tanda kematian, Itu ada juga. Cuma idi mi biasa de nifahang. Iyana perlu ipapahangi anakta, Pak Ibu. Makkeda ko malasawi to matoawe engka metto tu tanranna, Pak Ibu. Itu kapan marigaga ujelaskan di? Supaya engka itiwi lesu. Ya. Aga tanranna ero, Pak Ibu? Nomor siddi. Ekko malasawi tauwe, yang pertama diperiksa dulu itu rambutnya. Jadi tagalussi gemme'na. Biasana tagalussi ko tu. Magero gemme'e, Pak Ibu, narekko meloni mate tauwe. 40 essona, ekko igalussu na de'na namoni, tanrani itu. Biasana tagalussui, bangkamana ko tu manrasaki tu. Pedde memang ni. Ero yasengnge 40 hari, bisa 1 hari, bisa 3 hari, bisa 7 hari. Yang jelasnya, nakko meniro naccule 40. Nah, kemudian, ekko foleni ri yasengnge sakaratul maut, ri sesena to meloe mate, narekko malasai, yang pertama diperiksa telapak kakinya. Ekko engka tau ipamadang na macekke ladani ajena. Maga cekke'na narekko nakennaki ase, liwa'pi cekke'na. Itu sudah tanda. Makkeda iyewe tauwe he menne mani nadati'na tajang. De'na namabela ko tu. Koni monro peranna nanae, Pak Ibu. Jadi ko makkoniro to matoawe, apa yang dilakukan? Yang pertama, bersihkan tubuhnya. Bersihkan tubuhnya, kemudian jenneki. Ekko purani tajenneki, taselleni pakeanna. Biasa kasi besse babuaku mita tauwe ipamadang, we, lipa kebbong mato napake. Makanya ibu, oh ibu, ibu, aja je tami tau. Atteki magatti, ibu. Elliki waju tapake mate, ibu. Ya, manenna ka sedding mitaki tuli mabbaju bello, lola, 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 lodi mate na makebbo waju. Manenna ka usedding. Jadi matu ko pura di mammolu ye baja ko deccoe sapaki pasa. Ya. Jokkaki melli waju tapake mate. Nappa tadokko, nappa toki baju dipake mati. Insya Allah, 100% eko tataruki lemari, de galo pakei. Iya, tennya naganna, Pak Ibu. Makanya sediakan diri untuk meninggal. Jangan takut. Padero elliki lipa, nacaritaki tauwe. Ih, Pak, itu tu bali bolae we. Anu salam itu biasa nasappa. Makna anu mati de menna gaga lipa baruna siddi mua. Ya. We, de menna gaga ambala, we, de menna gaga anu, de menna gaga anu, de menna gaga anu, de menna gaga anu. Sakalinna alena mati, anu pale de tu alena gaga. Agar, jadi makanya tolong dengan sangat tepassedeng melo maneki mate. Ya, makanya ekko purani selle pakeanna, apa yang dilakukan? Ipanguju di tomatoawe. Magi nijenneki, Pak Ibu? Nasaba ko engka tau mate nijenneki, itu juga salah satu usaha supaya kematiannya diridhoi oleh Allah. Nah, inatu nampenna, Pak Ibu, di Nabitta nanjurkan ko loki matinro ajjenne laloki. Ajjenneki. Jadi makessing tu, Pak Ibu, di ko to melo matinro, to majjenne nappa matinro. Kemudian, ekko paseddiki matu, nah, paseddiki si matu, naloki majjenne, aja tajjenne bawang. Terutama di bapak-bapak. Biasa ti di ko toloki massempajang subuh, tapi malah langsung majjenne. Ya. Aja, tabisse jolo limatta. Ekko perlu tasabungi, Pak. Nasaba magai? Nasaba iye limae na wenni, de risseng makkeda tega monro mabbenni na wenni. Iya, hadis iya. Iya. Hadis apa ya? Tanya bunga-bunga ya. Iya. Hadis ya. Jadi makanya sebelum kita berwudu, ibisse jolo limae nappa isabungi. Pada matotu narekko massessaki, Bu. Tabe. Engka to wita ibu-ibu narekko massessai, napassemangngi sabungnge sibawa waiye. Pada-padanna narekko mesin cuci, kessinna itu ibu, masukkan dulu pakaian, baru isi air yang biasa, baru putar, buang airnya, baru kasih sabun. Ya apa ini passemang? Berarti airnya tidak suci. Engkana sabunna. Oh. Itu sama halnya kalau mau berwudu kalau subuh, cuci dulu tangannya, baru kasih sabun. Ya apa ini passemassi? Baru berwudu. Inilah yang perlu ditahu, Pak Ibu. Pada toni narekko melo ipamadani tau. Namacekke'ni pala kajena, Pak Ibu, tatajenni. Ekko macekke'ni tu matu, rebbani tu ajena, tatangami po. Ko de tamateppe mateni jolo. Iya, ekko macekke'ni pala kajena, rebba tu makkue. Iya toh? Biasa dilihat. Ya, rebba makkue. Ekko rebbani makkue berarti deni gaga rue. Nasaba iyatu patettongi ajewe ruh. Jadi ko rebbani makkue, namoi galecce de tona nakkanedding. Padai metoni gaga ruwe. Kegini monro ruwe, akkiwi bitie monro. Jadi lolo tiro. Lolo. Menre ki bitie, napa menre ki foppangnge. Pura matu menre ki foppangnge, tegani monro menre. Akkiwi babua. Enaro biasa engka tau makkeda massalimani babuana. Di? Massalimani babuana. Eko massalimani babuana tau, mateddani tu. Namoi tenra posina, de tona nulle tattenra. Maga keddona ko ikenra iye pifangi, pa, pokokna matedde. Karena kenapa? Ruh sudah tidak ada di situ. Kegi monro ruwe, akko di monro. Galagga asenna, tannia bolo. Mega siro anak-anak, lokka melliang pabbura bolo, nasai bolokengngi tae. Tannia bolo, galagga na itu. Mangoro-ngoro tu, mangoro-ngoro. Galagga. Jadi makanya narekko maggalaggani tauwe, tennyana Yasin ibacangi, tennyana surah Al-Mulk, tennyana Ar-Rum. Tapi apa yang dibacakan? La ilaha illallah. Nasaba mage, man kallam akhir kalami la ilaha illallah, dakhalal jannah. Nigi-nigi to paccappuri leppa lilana nasaba la ilaha illallah, tama suruga. Ini yang kita inginkan. Sikennani tu naero warekkadakku, Pak Ibu. Makkeda ko puraki massempajang subuh, tabacangekka la ilaha illallah wekka 100. Supaya nantinya kalau kita mau meninggal, dimudahkan mengucapkan la ilaha. Asa makkeda biadanna neneta riolo ala bisa karena biasa. Lele bulu, lele abiasa. Ekko loki napabbiasa Puang Allah Ta'ala malemma matu tafau la ilaha illallah. Biasakan berzikir kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Perbanyak la ilaha illallah. Insya Allah, saya doakan mudah-mudahan malemma manengi matu tafau la ilaha. Ya, jadi la ilaha illallah. Nah, kemudian Bapak Ibu sekalian, ekko ilalengengi tauwe, Pak, ekko ilalengengi senna. Di ilalengengi, Pak, perintah toero. Parentero. Jadi sebelum sakaratul maut, engka perintah Nabitta. Aga perintah Nabitta? Iqra'u ala mautakum Yasin. Bacangengi to melo'mu mati nasaba Yasin. Jadi itu ko proses itauwe Yasin. Iya tosi narekko maggalaggani la ilaha illallah. Jadi to, coba dibedakan. Jadi Yasin dan la ilaha illallah. Tapi engka si makkeda, "De' gare nawedding bacangeng tu Yasin, Pak Ustaz, ko matewi idi gare mpuno." Menengka. Menengka idi puno na parentana ro Nabitta makkeda, "Iqra'u ala mautakum Yasin." Bacangengi to melo'mu mate nasaba Yasin. Nasaba mage, ko anak-anak bacangi to matoanna Yasin, maka dibukakan pintu surga yang mana ingin ditempati orang tua seperti itu. Itu luar biasanya. Nah, kemudian itu Yasin, wedding toki marilloki Puang Allah Ta'ala. Ko lettuni Yasin, nah, to mello naki Puang Allah Ta'ala. Makkeda, "Puang, ko malasa pale to matoatta di, Puang, ko loni pale mala nyawana talani. Ko loki kasi padisingka, padisingka magatti." Itu doa terakhir kalau kita membaca Yasin. Nah, kemudian, ko maggalaggani tauwe, ilalengini la ilaha illallah. Caranya seperti ini. Aja na malessi. Mamega kita ro to lalengi la ilaha illallah, bae seko pa. De' nawedding malessi. Walaki sidi contoh. Seumpamanya lo nak mate, aleku na wala contoh. Pak mito ammaki si. Ya. Jadi lo nak mate, maddeppeni anakku, nabicina. La ilaha illallah. Diamkan 1, 2, 3 menit. Karena kenapa? Karena yang mau mencerna la ilaha illallah itu bukan seperti kita ini. Iya makkokkoe armangnge narekko nateppu makessing ladde yengkalinga di. La ilaha illallah. Makessing. Nasaba de'pa namelo mate. Ya. Jadi makanya ko ilalengi te melo'i mate, caranya seperti ini. La ilaha illallah. Diamkan 1, 2, 3 menit. Kalau 1, 2, 3 menit tidak dibaca, diulangi lagi. La ilaha illallah. De'pa nabaca, Pak Ustaz? Diulangi sikit. La ilaha illallah. Be nabaca nih. Orang yang membaca la ilaha illallah ketika dia akan ingin mati, beda dengan penyebutannya seperti kita yang hidup ini. Beda tuh. Maddufa-dufa, engka ro makkadami. Engka. Eko de' tamateppe, mateki sijolo. Iya, ya palalengekki. Iya. Maddufa-dufa, engka tero makkada. Beda-beda. Itulah. Ya. Tapi narekko nateppuni la ilaha illallah, aja nami lalengi. Stop. Kita tunggu proses selanjutnya. Kita tunggu proses selanjutnya. Apa proses selanjutnya, Bapak Ibu sekalian? Itu ruh e, ekko messuni ki tubuewe, tatangngai matanna. Rata-rata tu to melo'e mate, Pak Ibu, bulla matanna. Betul tidak? Iya, bulla matanna. Timbul pertanyaan, magi na bulla matanna to melo'e mate? Eko mateni tauwe? Jawabannya, ternyata anggota tubuh Yang paling setia dengan ruh adalah mata. Makanya wettunna messu ero ruhe, maccinrolai mataewe, mette ri makkedana, "We, tasalai tongekki." Ekko bullani matanna te ibu, aja namitta nappa tatutu. Kessinna narekko bulla langsung itutu. Enatu biasa narekko mitta nappa tatutu, maressani itutu. Nasemmi tauki. Apalagi ko tette siddi toni namate. Engka lalo siserra lalo moni. Wih. Makkedani tauwe, "Tutuni," "Mitauka. Tutuni, mitauka." Engka ibaca, maponco'mi paddoangenna Pak Ibu. Makkedami bawa, "Bismillah wa ala millati Rasulillah." Tatutuni, tasappuru nonnoni, aja na tasappuru menre ase, pappene bulla itu matanna. Jadi sappuruni nonno, ekko purani ro Pak Ibu di, berarti ruh sudah meninggalkan tubuh kita. Di sinilah tugasnya kita lagi, bagaimana proses selanjutnya. Engkana makkeda, "Loka kasi pattajengi Pak Ustaz, wedding muaga?" Silahkan. Yang penting statusnya orang mati. Di, yang penting statusnya orang mati. Yang tidak boleh menunggu itu adalah jenazah. Jadi saya ulangi kembali, tapancajiwi to mate, aja na jenazah. Pa ero yasengnge to mate, deppa napura icemme, deppa napura idokko kaci, deppa napura isempajangi, itu orang mati. Tapi ko purani cemme, purani dokko kaci, purani sempajangi, ini yang tidak boleh menunggu. Asri'u bil janazah. Peri-perini jenazah. Jadi beda tu, Pak, biasa tu di mappangewakki kada. Ya, de nodding. Jadi ro. Jadi seperti itu di. Ya, jadi itu. Jadi itulah prosesnya. Jadi silahkan loki pattajengi tergantung statusnya. Kemudian selanjutnya Bapak sekalian, yang saya ingin titip pesankan di tempat ini, pangka mana wita he, engka mana belo-belo tadi, paije tu keto mammulu masumang mettung ke katellona. Ye, ya lagi to mammulu ka tapi sumang mettu seddi. Apalagi ko to lesu matu. Apalagi ko to lesu matu nengka wiccang-wiccang. Ya. Jadi makanya tabe kembali saya ingatkan kepada panitia, tabe Pak Ibu, makkedawi aggurunna agamata, iyaro pale kongka to poleta, ifakaraji to polewe. Di, aseng makkedawi adanna gurunna agamata, tamu itu adalah raja. Jadi makanya ko tobbi tauwe, tafappada rajae. Bagaimana caranya? Aja titetei matu lesu dega nawiccang. Setuju, Ibu? Setuju? Bara engro takkatte ko fa. Gitu. Kemudian, mapparingerra tokka di, idi iro kongka yalekki sukkuruki ni. Aja si nakkeda iya biccu iko maloppo na pada-pada mokki tu dayolo manu na manu, manu na manu, manu na manu, na manu. Dalletta itu. Aja si tappangewang. Pai engka pengalamakku. Puraka mammaulu, engka manna ko ri bibu mappangewang, weh. Gara-gara panteng. Nasengngi alena sisele pantenna. Ero siddi nengnga tau, ero siddi nengnga tau. Mappangewang. Gilika mita pantekku, paloka malengngi cedde kamanang supaya aman. Uitai, siddi tommi. Eko walengngi mama tadi kata waku. Menre sisa kaki oto, selesaikan loka madde iya. Ya. Jadi makanya tabe panitia, makassi tu kasi paccara mai ko yalengngi dua pante. Aga tujuanna supaya kongka massasa walenni siddi. Tapi ko de'gaga massasa, alhamdulillah. Aro nyamanna ko sabbaraki. Iya tenagana Pak Ibu, masumanga mettoji isa didi, masumanga metto isa diro ko to mammaulu nengka tello. Iya, tanya toji aganna, barakkana metto kapang. Apalagi semua yang ada di tempat ini penuh dengan berkah. Magi? Nasaba pura mani faringkalingi baca Quran. Pura faringkalingi salawa. Pura maneng. Jadi makanya Ibu, tabe, ekko lettuki matu bolata, yero telloe talengi barakka anakta. Di, aja tatiba lesu. Caranya bagaimana, Ibu? Yero matu telloe taniakengngi tafanrengngi anakta. Ini bisa kita jadikan simbol itu adalah doa. Bisa berbentuk doa itu simbol-simbol begitu. Jadi makanya, lettuki matu taniakeng ero telloe, aga taniakengki anakta tatimpureng. Cuma, ko tatimpu, Pak, mega siro anak-anak keberatan, sai tona je indoku mattimpu, Nawena deje, nafuei. Nah, jadi tabe, ko tita anakta mabiccu-biccu sumpanna, cedde natalengi, engka siro makkutana nasewedding toga bapakna itimpu, timpuni. Nasemmaga tosi ko bapakna, aja natafuei pattamai siddi. Ega sero. Ya, jadi alaki barakka Ibu di, alaki barakka, kemudian ekko tafinuni matu wai anakta, ko fura nanre ro tello e, tabacangangi jolo salawa wekka fitu. Di, tabacangi jolo salawa wekka fitu, nappa ello doakki ki Fuang Allah Ta'ala, aga faddoangenna, mafoncomi, Rabbi habli minas salihin. Rabbi habli minas salihin. Kemudian loki tambaiwi siddi, agero bacangangi inna a'tainakal kausar. Ekko lettu inna a'tainakal kausar, niakangi laleng atitta makkeda barakka'na inna a'tainakal kausar ubacai Puang. Eh Puang, iyapa nametti paddissengenna ale anakku, metti tofi waina kal kausar barakka la ilaha illallah. Iyaro Pak Ibu. Jadi talaki barakka, Pak, barakka manengi. Degaga de nabarakka ki Pak Ibu. Nah, kemudian titipan terakhir dari saya, tolong dengan sangat tapagguri anakta ampe kedo Pak Ibu. Di, tapaggurungekka anakta ampe kedo. Caranya bagaimana? Tapabbiasai anakta narekko majjama-jama sibawa tomatoewe, tasuro baui limanna. Iye, tasuro baui limanna. Aja tafandang enteng itu, Pak. Itu adalah jalan untuk menuju keberkahan seorang anak. Jadi, sekali lagi, kita berharap mudah-mudahan pertemuan kita pada kesempatan ini, sijanna lebih, Pak Ibu. Ya, jadi sedih. Makanya, Pak Ibu di, sebelum kita tutup, to melo si mala barakka. Jadi, ajasana gaga kedo, jasana gaga kedo. Ya, ajasana gaga kedo. Masih ada doa toh? Oh, selamat. Ya. Ya, mudah-mudahan diberkahi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wabillahi taufiq wad da'watu wal irsyad. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.